Milí diváci, opäť sa vidíme tuto pri našom tradičnom, netradičnom Harry Potterovi a vidíme sa po naozaj dlhom čase, ako to už býva. Avšak opäť sa nám stala taká nešťastná vec, že mi spadol počítač a ja som to už musel na štvrtýkrát prechádzať. A preto je tu so mnou aj Emka, pretože mi pomáhala to prechádzať, pomaly to prechádzala ona, pretože ja už som na to nemal nervy. A chcel som to dokončiť, tak sme to opäť prešli do toho bodu, kde sme skončili, bolo to peklo, ale sme tu a môžeme sa pustiť naspäť do úloh. Vôbec nepamätám, čo sme, kde sme skončili v poslednom dieli. Viem, že sme už pomaly všetkých mali hotových. Môže sa stať, že to budú nejaké nezrovnalosti, čo sa týka postupnosti v deji, ale to není problém, to buď vystrihneme, alebo to nejak prežijeme. Dobre, takže Colin Krevy, toho už máme, toho budeme učiť nové kúzla. Takže keď sme hneď v tejto komnate najvyšších potrieb, tak si to označíme a ani to nepotrebujeme, pretože Colin, pardon, je hneď tu a ideme sa učiť. Nejak mi tam padajú FPS-ka, či sa mi to iba zdá, mám 60, 50, 40, nevadí. Je to staršia hra, prežijeme to. Emka, čau. Po dlhom čase sa vidíme aj my dvaja, pretože som sa vrátil z Holandska. Tentokrát máme obaja sluchatka, konečne som z Rotterdamu som priniesol rozdvojovač, takže obidva budeme počuť, čo sa deje. Čiže Emka sa bude konečne zapájať. Bolo na čase už, no. Takže promluvíme si za Zachariášom. Kdy nás konečne naučíš něco užitečného? Co kdyby nás Harry naučil, jak zavřít tu tvoji velkou pusu? To by bylo užitečné. To je v pořádku, Rony. Znám pro Zachariáše přesně to pravé kouzlo. Zachariášovi jistě nebude vadit, když ti s tím kouzlem pomůže. Ano, tady je to. Rictus Sempra. Stačí vybrat cíl a potom takhle pohybovat hůlkou. Rictus Sempra! Rictus Sempra! Fajn. Postav se tamhle, Zachariáši, a já ostatním předvedu, jak se to dělá. Ježiš, Ron je úplně strašný, on zase... Být s tebou, tak toho nechám. No, nás poučuje. A Ron je úplne drzí na neho, ale už chápem prečo, pretože drzí je takisto aj on. A čo to robí to kúzlo? Rictus Sempra by ho mal nejakým spôsobom omračiť, ale... Aha, pravím. Ono hrozne dlho trvá, kým to kúzlo sa dostane k nemu. Vidíš, že... On ma už aj zabije, kým... No, tak kým to kúzlo dojde zachrieš k tebe, tak možno budeme čakať aj 2 dni. Dobrá trefa. Ja ešte len hýbem touto... A... To bolo rýchlo. Asi to je od cviku. Vynikající, všem vám to jde dobře. Hele, já jsem si to kouzlo ještě nevyzkoušel. Promiň, Zachariáši, už nemáme víc času na procvičování tohohle kouzla. Možná si to vyzkoušíš jindy. To byla parádní hodina, Harry. A ty vnitř nestal za tom Colinu, nebo jak se volal? No veď toto je Colin Krevy. Nie, to bol Zachariáš. Za Zachariáš jsem se rozprával. Aha, čo, fakt? Aha. Aha, áno, a Zachariáš je ten zlý, to preto bol Ron na neho taký hnusný, lebo keď sme boli pre neho robiť úlohy, tak on nám tam dal proste 4 úlohy, neviem, či si to pamätáš, ale on nám tam dával zaradom uhol, jednu si spravil a potom ďalšiu dal, bol úplne nechutný, takže Ron bol preto na neho taký zlý. A preto ho nenechali vyskúšať si tie kúzla. Ale smial som sa, jak... ešte nedobehlo to kúzlo, on sa s nimi rozprával. Toto je Krevy. Čau, Harry. No tak sa naučíme hneď druhé kúzlo. Ahoj, Harry, desne moc sa teším na hodinu. Budeme dělat něco vzrušujícího? Vsadím se, že ano. Jo. Můžeme něco nechat vybouchnout? Nebo někoho proměnit na Fredku? Nebo jak se jmenuje to kouzlo, kterým někoho zmrazíš tak, že se pak nemůže hýbat? Petrificus totalus. Dobře, tohle kouzlo je celkem jednoduché, ale velice užitečné. Chcete-li paralyzovat soupeře, musíte namířit hůlku a mávnout s ní jako já. Petrificus totalus! Jak ostal stať? Poď ty teraz to vyskúšať konečne. Pravím a otáčať. No povedz sa, tebe to ide, aké by si to už raz hrala. A toho rozmrazí, keď to druhýkrát? Nie, jeho rozmrazí, on preto už to cvičíš. Aha, takže nejdeme to učiť ostatných, to poviem tak, aby reč nestala a my ideme ďalej. Čo Changova? No, nie, hneď vyriešime ďalšie kúzlo. To sa tiež naučíš ty. Ja si to teraz nebudem pamätať. Kde je čo?
To zarepovala. Čo je vlastne po anglicky what, že? Ona by sa mala volať what. To bol dobrý vtip, že? Za všetky galeóny. Čo nás dnes hodláš naučiť? Protože je tohle poslední lekce před Vánoci, naučil bys nás něco zábavného? Myslím, že vím přesně, co to dnes bude. Můžeš nalistovat levý korpus, Hermiono? Dobrá, píše se tu, že musíme hulku držet nahoře a takhle s ní pohybovat. Levý korpus! Dobře, čo? Dívej se, jak to dělám. No, jdeš, že ona tam zavěsila za nohy a postavila se zpět na svoje. Je důležité, že spadneš, ale že se postavíš naspět na nohy. V tomto prípade nie je dôležité, že vyletíš, ale ty si ma zostaneš naspäť na svoje. A ja som aj toho druhého. Aha, ty si mala tohto. Ja som aj toho. A tak to asi všetkých si mala. Ja podľa toho, že na koho... Nic si z toho nedelej, šlo ti to pekne. No dobře, šlo ti to hrozne, ale ja vím, že to dokážeš. Sledoval som ťa, když sme cvičili iná kouzla. Sledoval? Jo. Tak do toho, naučíme to kouzlo ostatní. Počkej, Harry, ja chtěla bych s tebou mluvit. Všechno v pořádku. Jsi opravdu dobrý učitel, Harry. Jej, milý. Profesorkou McGonagallovou. Harry, co se stalo? Teď ti to nemůžu vysvětlit. Musíme najít profesorku McGonagallovou. Pojď! Aha, no. Dámy a páni, po snad dvoch rokoch tu máme pokračovanie v deji. Nie len, že je iný čas v Harry Potterovi, akože noc, ale máme aj no iné oblečenie na sebe. Říkal, že je to naléhavé. Aha, je to naléhavé, jasné, však bežíme. Dobre. Kam pak máte namířeno v tuto hodinu? Jde o Ronova tátu! Napadl ho had! Harry křičel ze spánku. Mně se to nezdálo! Pan Weasley skolaboval, viděl jsem to! Utište se. Věřím vám, Potter. Teď půjdete s panem Weasleym rovnou do pracovny pana ředitele. Já dojdu pro slečnu Ginny a její bratry. Utíkejte, nesmíme ztrácet čas. Honem, Harry, jdeme do Brumbálovy pracovny. No, ale neviem, kde je Brumbálova pracovňa. Musíme si to pozrieť takto. A few moments later. 6.5 hours later. Tomorrow. Tomorrow for sure. No tu není Brumbálova pracovňa. No to som teraz zmetený. Nevadí, tak pôjdeme niekam. Tak to bude sa na no. Ako by sa to volalo? Áno, v slovenčine by sa to... Prestaň cekať. V slovenčine by sa to volalo... Prosím, Harry! Dumbledorova pracovňa, ale v češtine je to Brumbrumbledorova pracovňa. Kde by mohol mať Dumbledore pracovňu? Ja viem, kde to má, akože približne. Má to v tých troch vežičkách. Rýchlej! Ale ja neviem, kadeľ sa tam ide. A vôbec, úplne ma znepokojuje, že to takto seká. Počkať, ja to trošku opravím. Dobre, no, seka to aj tak. Ja neviem, ja už na to Harryho. Jestli je môj táta v nebezpečí, musíme to říct Brumbálovi. Čo? Podľa mňa to tam budeš mať, len nejak inak napísané. No to bude tu, Albus Brumbál. Bože, my sme tiež ono múdri. Ale ideme pomerne dobre, takže je to v pohode. Dosť ma znepokojuje to sekanie. Nevadí, proste musíte to vydržať, to sekanie. Tak ako musíme vydržať my, je to stará hra, je to retro. No. Finás, navštív svůj obraz na Grimaldově náměstí. Řekni jim, že Arthur Weasley byl vážně zraněn. Pane profesore, prosím, co se to se mnou děje? Přál jste si mne vidět, pane řediteli? Ano, Severusi, obávám se, že do rána čekat nemůžeme. Potre, pojďte se mnou. Pane! Hned, Potre. Fox poletí za Molly. Zajistili jsme, aby vašeho otce našli ti správní lidé. Proč jsem tady? Co to? Jste zde proto, abyste se naučil nitrobranu. Umění kouzelné obrany vlastní mysli.
Mezi myslí pána zla a vaší myslí existuje spojení. Musíte se to naučit ovládat. Chcete říct, že může číst mé myšlenky? Může je číst, může je ovládat, může je i vymazat. Pokud si existenci tohoto spojení uvědomí, nitrobrana vám pomůže ochránit se. Nyní se pokusím prolomit do vaší mysli. Legilimens! Donuťte Snape'a. A ako? Aha, šipkami. Opačný smer. Použijte svou hůlku k odvrácení kouzla. Dobre, musím iba ťukať šipkou opačného smeru, kam ukazuje Snape. No myslím si, že Harry to nemal v skutočnosti takéto ľahké ako ja. Hrozné s týmto Snape'om a to dokedy budem robiť? Vyhnali ste Snape'a ze spomínky a keď ho tam pustím... Aha, tam sa ukazujú tie spomínky na obraze. A však ja by som ho do nejakej pustil, však nech sa pozrel. Aha, Snape byl poražen. Uspokojivé, Potter. Na první pokus to nebylo tak ubohé, jak by to mohlo být. Budu muset podstoupit hodně lekcí, pane. Ukazuje se, že sdílíte některé myšlenky a emoce s pánem zla. Nebylo by moudré dovolit, aby takové spojení přetrvávalo. Nyní vyprázdněte svou mysl. Nechte odejít veškeré emoce. Je skoro na čase, aby ses vrátil do Bradavic. Ale než odejdeš, co kdyby ses trochu pobavil se svými přáteli? Až budeš chtít odejít, dej vědět Arturovi. Aha, takže jsme zpět v Fenixovom rade a stačí s Arturom a dostane se naspět do Bradaviek. Ale já bych se tu ještě pozrel, to je celkom pekné, toto vianočné doupě Weasleyovcov. To nie je Weasleyovcov, to je tuším na Grimwaldovom náměstí, nie? Ak sa nemýlim, už som to dlho... Momentálne čítam teraz od začiatku všetky knihy Harryho Pottera, ale zatiaľ som iba na dvojke. Teraz idem čítať trojku, takže trošku som v tých informáciách opäť pospátku. Ale ja by som sa išiel opýtať nich, či niečo nevedia nové. Harry, jak sa máš? Dobře, to musel být šok, když se videli, jak sa to přehodilo panu Weasleymu. Sme rádi, že si nás upozornil. Kdybys to býval neudělal, všechno by mohlo být mnohem závažnější. A hele, Harry! Tonksová, jaké to je dělat bystrozorku? Až odejdu z Bradavic, chci být taky bystrozorem. To víš, je to tvrdá práce. Ale chytat zlé čaroděje má i svoje světlé stránky. Ale varuju tě, aby ses mohl stát bystrozorem, musíš toho hodně nastudovat. No, myslím si, že to nám bude stačit od nich. Každopádne, všimal si toto kreslo, veľmi pekné, také umelecké, s tým kockatým tvarom, veľmi sa mi páči aj to, počkať, keď sa to otočí. Ježiš, to sekanie je strašné, ten vankušik, úplne by som si do neho sadol a pozeral by som sa na tento krásne neozdobený strom. Živý. Zasnežený, ale trošku pokrutený, ale majú na ňom vílu, takže to je pekné. Oni nepotrebujú mať ozdobené stromy, načo? Čarovať tu nejde nič? A ja som myslel, že z toho dostanem nejaké fazulky alebo niečo. A čo keby som s tým trafil do hlavy Tonksovej? Počkať. Dostanu, počkaj. Na to, keď to s tým ide zdvihnúť, tak s tým musí sa niečo dať spraviť. Počkaj. Nie je to ľahké ovládať. Nie, nič nereaguje. Kašľať na to, celé to seká, ešte nám to tu popadá. Stačí, ideme von. Dobre, stolička. Tá poje začarovať určite. Niečo sa s tým určite musí dať robiť. Tu budú nejaké skryté, nejaké easter eggy určite skryté. No pozor, zavadzia mi, že ak sa to... Kurník aj so stoličkou zavadzia. Ale tu, počkaj. Nieč, so sloniou nohou tiež nič. Nieč, to skoro vyzerá nie ako slonia, ale ako nosorožia. No nič, ideme tu. Sirius. Tak s tým sa určite budeme baviť, to bude scéna, kde sa rozprávali o jeho rodičoch. Znešený a starobilý rod Blacku. Lestrangeová. Ti sú v Azkabanu. Taky som tam býval, ale moje drahá matka mňa odstranila. Všechny som je nenávidel a šel som bydlet k otci. Neviděl si náhodou Kráturu?
Už ho tady delší dobu postrádáme. Nemyslíš si snad, že by mohl odejít z domu, že ne? Sice mnou opovrhuje, ale přesto nemůže opustit dům bez mého povolení. Kde pak? Někde se tady potuluje. Radši ho půjdu hledat. Pre Slovákov, krátura je creature. To je ten domový škriatok Blackovcov. Zas to vladanie, Harry, kľud. Za kým vlastne máme ísť? Možno ho... Máme ísť za starým Weasleym, keď budeme chcieť ísť naspäť, ale ja by som to tu všetko ešte prehľadal, lebo... Aha, tu sme boli. No, tu sme zase kde? Na ďalšom poschodí. No. Ďakujem. To som potreboval vedieť. Pomohla si mi. A tu sú títo traja. Tak sa s nimi pobavíme. Hermiona, čo máš nové? Čo, Harry? Tak on. Poslouchej, kámo, to s mým tátou. Já vím, mrzí mě to. Mrzí? Zachránil jsi mu život. To nevím jistě. Mám dojem, že jsem mu to udělal já. Nemůž to být ty. Víš, co vždycky říká Hermiona. Nikdo se z bradavic přemysťovat nemůže, takže není možné, abys to byl ty. Ta hra je celkom okresaná. Harry to trošku dlhšie naťahoval v príbehu. Neviděl jsi kráturu? Chtěla bych mu předat vánoční dárek. Ne, neviděl jsem ho. Takže všetci hľadajú Creature a kráturu. Tak keby to bolo také vo filme, tak to hraš ešte dlhšie. To je pravda, ale mne by to nevadilo. Aj keď síce už to hráme asi jedno storočie, jedno štvrťročie. No dobre, starý Arthur bude asi tuto. Ale tam je nejaký slon. Počkaj, ale tam je nejaký... No to je izba, vieš koho? Neviem. Keď si videla sedmičku, tak to je izba... Siriusovho brata. Regulusa Blacka. To je ten druhý to je... vlk? Ony. Nie, to je ten, ktorý Horcrux. Fú, akože táto časť je mierne strašidelná. Ale iba asi pre mňa. Ono trošku, ja keď to mám na sluchatkách, ono to je trošku hlasné, takže to sa zlaknete, keď zrazu v Harry Potterovi máte niečo takéto strašidelné. Ale počuj, ja toho oného fakt neviem nájsť. Podľa mňa to bolo zaujímavé tohto, čo sa tu malo stať, že sa prejdeš, porozprávaš sa, pomôžeš Ginny a teraz to bude aha, omylom sta náhodou, ranou tatko, tak klasika. Ideme za ním, už sa nebudeme zdržovať viac. Je vám líp, pane Weasley? Naprosto, Harry. Nemocnice svatého Munga byla zajímavá zkušenost. Jeden léčitelský praktikant mi ukázal některé ze starých mudlovských léčebných metod. Mudlové sešívají rány nití, aby zase srostly. Fascinující. Co se vlastně stalo během toho napadení? Je to prosté, měl jsem za sebou dlouhý den. Usnul jsem, něco se ke mně připlazilo a hryzlo mě to. Jsi připravený na cestu zpátky do školy? Ano, rád bych vyrazil. Měl bys si promluvit se Siriusem, čeká na tebe v místnosti s tapiserií. Ježíš, zas so Siriusom. Naozaj neviem, čo je tapiséria. To som v živote nepočul takéto slovičko. Ale tam už sme boli. Možno, že už našiel Creature. Kdyby jen má paní věděla, jaká havěč piní její dům, jistě by jí puklo srdce. Moje matka žádné srdce neměla. A teď jde pryč, kráturo. Jak si pán přeje. Hnusný spratek. No, ten mu ale naložil Sirius, ale tak zaslúži si, je škardy na nich. Takže je čas vrátit se do bradavic? Zdá se, že se pořád jenom loučíme. Takhle to ale nebude na pořád. Jsi dobrý člověk, Harry. Harry, je tu Hagrid, vrátil se. Hagride, kde jsi celou tu dobu byl? Jo, víš, no, to je docela složitý. Co se děje, Hagride? Nemůžu odejít, aniž bych o něm někomu neřekl. Ale o kom? Nemohl bych ho tady prostě nechat. To je totiž můj brácha Tráp. No dobře, tak nevlastní brácha Tráp. Tohle je tvoje nová kámoška Hermiona. Hele, Harry, neměl bys radši vyrazit do Snapeova kabinetu? Máš další lekci nitrobrany. Dík, že jsi mi to připomněl. Dobrá, tak ideme si spraviť ešte nitrobranu. Harry je úplne nadšený z toho. A to bude to posledné, čo v tomto dieli spravíme a to pôjdeš ty robiť túto nitrobranu. Idete pozde, Potre. Dovnitř. A to sú tie šipky? Hej, tie šipky. A teraz to bude asi ťažšie. Dole. Musíš až do konca. Až dokým to nepustí, to budeš cítiť. Rozstrieda častejšie. Áno, veď to je stále ťažšie, úplne na konci to bude najťažšie. Neviem, či teraz bude ten koniec.
ty sa dostaneš do jeho spomienok alebo až potom, ale podľa mňa teraz, pretože už tretíkrát na čo by sme to robili, zasa snaží do tej istej dostať. Poď, ide, že už potom to je ťažké dávať hore dolu, už to není len tak klikať. Aj to ide, musíš viackrát doprava. Co se tehdy stalo, Potre? Právě jsem si něco uvědomil. Co je v odboru záhad? Co? Zapomněl jsem, že jsem to viděl, když jsem šel na slyšení. Pak se mi o něm zdálo. Voldemort na něj poslední dobou myslí. Co odtud může chtít? V odboru záhad je mnoho věcí, Potre. Jen málo kterým z nich byste rozuměl a ani jedna z nich vás nemusí zajímat. Říkám vám to dost jasně. Ale... Tato hodina skončila. Ahoj, Harry. Všichni už na tebe čekají v komnatě nejvyšší potřeby. Dobře. Myslím, že setkání BA fungují dobře. Všichni dělají velký pokrok. No už tak jsme si opět prešli obrovskou část děje, si myslím, na to, aké krátky čas tu máme. A aký sme prešli, uvidíme, aká dlho bude táto epizóda. Ďakujem Emka, že si prišla aj do tejto epizódy, že sme si to zahrali spolu, konečne to bolo fajn, sme to počuli oba. Sme rád, že ste si pozreli túto časť a verím, že už konečne to dohrajeme, pretože to, čo mám pripravené, bude určite viackrát a častejšie ako Harry Potter. Ale dokončíme si tohto Harry Pottera, ešte to bude fajn, teším sa na to a vidíme sa pri ďalšej časti. Majte sa pekne. Čaute.